Թշնամին կարծես եկել է մեր դուռը, տես, ու հիմա դժուար է մեզ համար, գիտեմ։ Ամեն ինչ կանենք, մենք ձեր կողքին ենք, ու հոգով սրտով ենք մենք ուժեղ տղերք։ Հայ զինվոր, հայ զինվոր, կեանքդ շատ կարեւոր։ Հայ զինվոր, հայ զինվոր, կեանքդ շատ կարեւոր։ Ներսիդ շատ, շատ են դաւաճան մարդիկ, հայ մնալ չունեն ծնված օրվանից։ Դիմացէք տղերք, կամքի ուժ է պէտք, յոյսի ճանապարհը ձեր դիմաց է, գնացէք։ Հայ զինվոր, հայ զինվոր, կեանքդ շատ կարեւոր։ Հայ զինվոր, հայ զինվոր, կեանքդ շատ